Amki kachephodo Dorsing Terang lapen Nobin Chetri, Chandra Bahadur, Anuj Sharma atum aphan pinpo habe atum kabisar pon. Mukul Kathar aphan thana along complaint pidet aphi ta raikom saikhi atum le pon pelang. Sukhanjan along menmen pen hem mechodet. Manja Assam Gramin Vikas Bank along a-manager aphan transfer plot ajok rat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Mukul Kathar aphan thana along complaint pidet aphi ta raikom saikhi atum le pon pelang ajok Mukul Kathar kether abangpi Malin Teronpi puthot thana along anang kahumri kevangthu. Labangso nangkahumri kevang ahut alangli pherangke athengno nangkaningjedun ateng ke jongsi police atum nep ingnang ponpe pulote State Demand Commission lapen ke inspect along anta dam nangkokpo pusi Malin Teronpi pen ningje pon. Lapen ke Beltola along an Mukul Kathar angjirpi ahem an kethondun abangphu lake Bijoy Singnar lapen ke amotor ahemphu lake Bidya Sing Tisso henlo pusi nangpachinidun. Lapen ke kethondunvek amotor registration number lake AS01BS5342 henlo pusi Malini Teronpi pen jongpon. Lapen ke atipi aphan areng kepaso lake atipi abang thangnat kechokche ta ave. Lake alangtum penanso angbong pitong kachebohong kedolone sita atipi aphan thang adai avepin pensi tovar along chetonglok amat areng ahu pasolo pusi pherangke athengno areng kesovek abangpi Malini Teronpi pen ningjedun. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. To Mukul Kathar nephan physically nang assault lo, nang ke-assault det pen directly ne police station vanglo, complaint ta lodge lo, ajat lo. Sita pini anta laphan non anta nepne lang. Lasi pi apotlo ma pusi ne kematha, lasi kachevangthu karju aphan. Anke la Assam Police atum le nep serak re pulote ne hala State Women Commission along ta dam nangkokpo, anke inspect along ta dam nangkokpo. Anke komat ma hala Mukul Kathar aphan kethondun a-driver Bijoy Singnar. Laphan ta nep-etlo non hala police statement enbomlo. Agari ta daksi dolo. Kethondun agari pen. Anke agari ke pilo, Bidya Sing Tisso agari. Bidya Sing Tisso agari lo, anke ahem ke hala town committee adung. Anke alang Bijoy Singnar kaningje ke, je Habe Teron ahem pen, mane Mukul Kathar phone lolo, anke Habe Teron ahem si kedam. Anke hala dak Habe Teron ahem pensi, Bidya Tisso ta dolo, anke Bidya Tisso gari pensi, alangtum Guwahati an kedam, Beltola alongsi kepasang. Anke Beltola along ke komat ahem lo do, chini ma nangtum? Angjirpi, Rani Katharpi ahem do hadak, Rani Bagan along. Lasi pi apotlo non anta nep damdedet. Laso gari ke, hala Bidya Tisso aphan ma tumi question kori-etlo mati. Alang agari pensi kedam pulo mati. Lasi alang ke chevan nangkoklo, agari nangkele pen. Tumi arni kangsam si nangkele pu mati. Lasi la Bijoy Singnar abang pulo, Beltola si kethondam, anke Beltola along ke Rani Katharpi ahem lo, angjirpi ahem lo. Tangte, la, Mukul Kathar aphan case kepabon nangli ning ingsam? Neli ning ingsamselang. Atheke hala nepo nepei ahem along ke alang hala dak life threaten kori je nang-apji pu. Ha, nangke-ap pulo la lake attempt to murder lo mati. Attempt to murder a-section pi apotlo logai kedet. Din lata question koriji pulo, Assam Police atum aphan. Ha, anke nephan nangkepapho atipi, ha. Alangtum penanso angbong pitong kacheplang ne thang chinidunde, nephan tovar along nangchetongloklo, nangtheklongloklo, pen nephan nereng nangkepaso. Ha, la kopi a-justice lo, putha kopilo amonit. ACS officer amonit lahai klem, keklem ake ne do ma. La-an highly educated amonit. Nanglitum mathai noi. Tangte la driver aphan police atum karju ahut konatsi kekat? Lahenlo Beltola si kepon tang laso driver aphan. Laso driver nangkethan he. Beltola si ketekang tang laphan. Lasi nangpulo ke Beltola ke angjirpi ahem do, Rani Katharpi. Kedamtang niphai 23 Jangmi achiklo Dorsing Terang Umlapher Ringsibon Pathu Aklam along Thong Nokbe lapen Durga Mala akumlin ke bipon rapet longle pu Nobin Chetri, Chandra Bahadur lapen Anuj Sharma atum aphan phone pen kachingki ahut Dorsing Terang aphan meme henono kiputap ajok kedamtang niphai 27 arni Umlapher Ringsibon Pathu Aklam along kachingvai chingsaiji aphan pura arni hot ponlo. Bonsitame Nobin Chetri lapen arisangho atum kevangvesi police CRPF atum vangrong pen ajok chingki chingvai pon longledetlo. Lasonsi labangso arni amatsi puthot kachingvaiji aphan niphai 24 arni lapen adim abang Chinthong Rong arak Pinpo arong along pathik ponlo. Lasonsi pini lethot sitame Nobin Chetri, Anu Sharma lapen Chandra Chetri atum vangvesi chingki chingvai pon thekthedetlo. Lasonsi pini lethot sitame non kevangji niphai 8 Aru achiklo puthot Karbi Recho Rong arak Pinpo Habe atum pen pathik pon thulo. Lasi kopi koson pone lake mo puthot apor ahutsi chini ponpo. Lapen ke non ampatai abangke Nobin Chetri lapen arisangho atum aphan sitame kevangvekji aphansi than pachini dunthu. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Ibe dopon nangkok adim abangke arnisi rengsi bon aklam he. Labangso kumlin ke-eji, hala pu Durga Murti pu ne pine kumlin eji pulo. Hong along edundetji pulo ladak abang ilitum Karbi atum a Sixth Schedule aron abangke ladak nang-edun longle pu laso alam abang. Arnisi alom latum rengsi bon aklam along la Nepali atum pen halatum eji pulo ilitum Karbi atum kroidundedetlo. Kroidunde ke Karbi atum kroidundedetlo. Lamatsi haladak chingvai chingsailo. Laso chetontedetsi alangli Terang asangho abang pune arong amen ke Umserang Terang asangho abang alanglitum a-group lo, jalo Karbi lo. Mane netum Sixth Schedule aron dopo dak elongle pudunkoklo. Hala Nepali atum abang ta gali galang thakdundetlo lamle lam. Amatsi haladak apulit a-military a-DC a-OC kute angton chingrup eta hadak chetontedetsi non abangke la ilitum Karbi atum a Sixth Schedule pen laso alam akam ingsai ponnoi pusi alanglitum asong pulote alanglitum nangkakosorlo Terang asangho atum. Tangte nangliphan nangkakosor. Lam kachepho ke alangli Dorsing, Dorsing Terang. Dorsing Terang lapen ke? Lapen Nobin Chetri, Onu Sharma, lapen Chandra Chetri. Chandra Chetri. Latum abang athom abang chington chingchi dokoklo. Labangso aputhak pusi nangtum aphan abangke nang saipi nangpu nangkahumri, nangka pini labangso nangtum aphan ko nang ke, kethom amonit ta alanglitum Nobin secretary atum abang vangvedet dak. Ilitum hang pen vangvedet. Lasi puthot non kevangji tarik 8. Laso non kevangji achiklo tarik 8 si nelitum Karbi Recho atum pen chenglok. Kadokave rat det pen hedi netum mo non kevangji tarik 8 si netum atarik thiklo. Hala Nepali atum ta daito che-enlo, laso bang athom kechokche amonit ke netum chevanpo pusi alang. Tangte halabangso. Halabangso ne vangvedet pulote nelitum Karbi Recho pen nelitum chenglok ke, mane sodak pen alanglitum aphan ansose bisar ponji pusi nelitum in pathik thuji. Kan berla. Sukhanjan along menmen pen hem mechodet. এই ঘৰতে পাৱাৰ খতম হৈ গ'ল। Manja Assam Gramin Vikas Bank along a-manager aphan transfer plot ajok rat atum pen ning kangsam si chepaklangpon. Lasonsi labangso a-bank along klembangphu alangli Lokhiram Timung kedamtang apor ahut an sitame keklem kedam kemesen ajoksi rat atum aning kangsam dolo. Bonsitame non abangke alangliphan Manja pen Nagaon an transfer jui ajok rat atum aning kangsamse mate chedondun thekthe pusi pherangke athengno nangningjedun. Atheke methang Karbi alongri along ke methang Karbi hijan le cheklem ponpe te komatsi klem nanglang. Lapen ke jongsi bang kaprek akhei atum jongsi labangso bank along a-manager arpu nangkecho bang vang pusitame arlo palut longle, labangso bank along account kedo atum abangpi abangphu atum an sitame ladak pen chepon lapsi SBI alongsi transfer lapji puta pherangke athengno nangningjedun. Atheke jongsi bang akhei atum jongsi manager arpu nangklemlo pulotangte Karbi akhei aphan ke kelangpon avedet titi, lapen ke passbook update ji aphan dam sitame a-passbook pangjarphe titi puta ke-ongdung arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Lasi nahok pen sitame puthot alangli Lokhiram Timung aphan kai adim aklong along nangkapacheklemji aphan KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame kachiningri padopon. Lapen ke jongsi alangli Lokhiram Timung aphan kai adim aklong along chevanvelang pulote non ephrang sitame kachesong padobomlang, lapen ke la-an sose sitame ington tipin pen chesong ponbomji pusi ke-ongdung arat atum ningjepon. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Manja, Longnit, Mohendijua, Borjan, kiba koson ho, Kheroni, lapen ke Amlokhi, laso area nelitum jasemet pet ilitum kachepangrum nangkok ke lapulo je ilitum Assam Gramin Vikas Manja Branch Manager Lokhiram Timung alangliphan apor nanglele ako pen nang transfer iklo. Lasi alangliphan je bank along aron ke lapulo inut a-manager ke ningkan kethom dolong. Ningkan kethom an ke a-terms do. Puvoiphit sitame alangli chiklo jonthrok velang, chiklo jonthrok vet pensi alangliphan dak ilitum Manja branch pen nang transfer iklo. Lasi nelitum jasemet pet hadak area arat jasemet pet ilitum non kachepangrum pon nangkok mate ladak an nelitum isi chiningri alo nangkethon nangkok ma isi ako nangchiningri nangkok abang lapulo alangliphan non amat ningkan kethom an le pupe tame 2 bosor an ke nangji pivek nangji pusi nelitum isi kachiningri pon kepado. Lasi labangso kachiningri nelitum non ako CEM sir along sitame damji, chethan damji, lake je ilitum asapho ilitum Karbi arat aphan mate ilitum Karbi aphan ta nangkelang silet ason nangkedo si nelitum chethek damlo. Lasi la-an nelitum je non dak September ni marli atum nangchepangrum nangkoklo. Lasi alangli keklem kedam keme aputhak si nelitum dak keme lapen ke rong arat aphan kerap ason lo keme kethekte alam an mukha ta kethan pon kethekte akam an kethan pon keklem nang keme parpik ajoine si nelitum lapuson angdeng deng pon nangkoklo. Lasi lapu-an melo neli ahin kan. Alangtum media aphan, kadokave media aphan ta neli kardom piklo. Lasi pini Vikas along nelitum isi protest kevang aputhak alam kevang lapen lo. Ilitum rong rup pen ilitum kam choklem chodam sitame alangli keklem mepik, laso ketheklongsi alangli non Timung sir aphan, Lokhiram Timung alangliphan si Manja branch pen transfer padamji pulo sitame nelitum kadokave ta chedonde. Lasi alangliphan pachedo thotji aphan si nelitum protest, athe nelitum pini kelang silet ba lason pu alam kali, bang kaprek aphan pavangve ke, athe ili Karbi atum ke kisuman Karbi Oxomiya alam kethekthe do, lasi ili Karbi ijan pote kenangsot kadokave ta karju thek, lasi bang akaprek bang pote ilitum Karbi atum ke kethekthe saide, lasi nelitum batai kadokave ta chedon sarlo, lasi laso Timung sir aphan bang pu padu tip nangpo pulo, lasi nelitum chedonde, lasi kadokave nangtum ta putha. Ko chedonde, akaprek aphan ke. Lasi nelitum la alangliphan si pachedo thot pusi chiningrilo, lasi pini nelitum protest pilo sir aphan ta, alangliphan pachedo thot pusi nelitum chiningri tekanglo, lasi laso ateng alanglitum pothaipo pulo, lasi laso pothaipo pitong nangleji, laso aputhak nelitum lasi kadokave ta chedonde, la Timung sir abang si padovek nangpo pusi nelitum chedon sarlo kadokave ta. Lasi pu-an si neli ahin pen ke laso aputhak alam abang ke ningje chotlo, kardom. Nelitum akemang abang ke la alangli Lokhiram Timung abang si padopon nangpo pulo. Manja. Manja si pachedo nangpo pulo. Choningri nelitum ta ladak. Are. Nangpudun alam kira bueno, ne bino nangputhai ko laso thang alu abang ke, lasi jongsi hadak pen jongsi kedon busi to alam kita padu padu, jongsi kedon dia rona teng kote, ke tidak bu. Laso nangpudun tani bang itu ningrilo, padu nangpo, ke pachedonji aphansi nangpo, ni sedang. Lasi akan pajon longle, lasi la kajong ta pajon longle. Lasi padu lang ati. Ati kilu kelom sai di mati ingkar bisu ke lasi. Laso padu thona. Kam klem pini tame alangli mepik. Lasi mung sara abang ke lasi itu abang ke nangsot. Rong aso keklem kethek si anta me ketok kelang kedang lok kote ta alangli kethan paduk do lasi. Ta athai kelan itum aphan nangkepaningding dedet. Lasi itum abang ke la alangliphan padu si ko.